Hepa, Shalom Hospital jon tau hite. Kamangin Pakai vantil khat vantham jola aleng lele in, vannoi mipa jah dingin thu alhangsap tan ahi. Alhangsap in chitin paotin, leng le lal, hou le vai, khanchomna umlouvin thu ahetsah tai. Khojahna nakol nei jouse kijah amosah vangin, Pakai kamsoh thucheng aselmang jou pouve. Atheng, atheng, van kelngoinou kithatsa, thoudoh a hingjing thempu jouse thempu, doctor jouse doctor, chungnung nangma nahi, ati. Kakhosung uva chun Ningpi kiti nungah khat aumin, Ningpi chu mi melhoi tah, vetnom umtah ahi. Chule kei dia jong loi phatah a kanei ahin, ama a konin thilpha tampi kakichin doh aumin ahi. Nungah chapang cha ahi vangin, toh le thamin, anu le apa hoitah in akithopi jingin, mo uma kholai vati ho abolpon, phat mandan athemin, insunga toh le tham achai tengle aloi ho koma kholai lengin ache bep jin ahi. Insunga chanu chang khat seh, penpi u le nao neilou ahi jeh in, anu le pan alungset in, akhamkhamin, sil le chen ho achohpeh jing lhonin ahi. Ningpi jong aloi dang ho bangin ninglhing tah in sil le chen nei hih jongle, anu le pa gentheina ahetpeh in, von thah thah choh a kivon sangin, anei sunsun avon ho asop theng jingin, anu le apa koma kiphin ti ho abolpon ahi. Khosung houbung sunga jong manchah phatah le gunchu tah a atoh ding dol tong jing mi ahi. Hijeh chun mihon angailu thei jin, aumchan a konin mi jabolna achangin, gollhang koiman amoh hel ngam pon ahi. Thinglhanga cheng genthei kahi jeh uvin, khosung mite kakivahna thei pen u chu thinglhang changlei bol ahi jengin ahi. Ningpi ten jong keiho lou koma vat uvin changlei le melei abol tauvin ahi. Sun matou tengle Ningpi koma kache jin, changmai, kolbu chule adang dang neh thei thei kagane ji lhonin ahi. Keiho na katoh chai phat jongle amaho kaga kithopi jin, hitichun kahahsatna cheh uva kakiveto jing tauvin ahi. Keini bou kingailua kahi lhon pon, kanu le kapa lhon jong akingailut jeh uva kahung kibe tauvin ahi. Kakho chu mol chunga kikhangdoh ahi jeh in, khoto lang damnoi lah a chun twikul khat aumin, atwi athengin, avel lah vang chu mi het dia chu kichat umtah, si le twi lonna neocha cha aumin, kichat vang aum lheh jengin ahi. Ahinlah keiho vang niseh a kiche jing ahi jeh in, iman jong kagel pouvin, abang le kaloi ho toh khojin tengle kisilin kache jiuvin, kakile tengule guhthimin amasa ding kakichu jiuvin ahi. Nikhat nomtah a phone alak kana ngai pet in, Ningpi ahungin kakoma, Heu, tusun le luikhu langa von sop in che hite, kavon u sop ding tampi uma, nang von nen ho jong hin choi jin o. Ken nasoppeh nange, kachangin kache nom poi, tin ahung sei tan ahi. Chuphat in ken jong, nungah hon von sop dinga eitip le ibola kida ding ham, katin. Keini jong sun langin von sop dingin luikhu lam kahin jon lhon tan ahi. Hitichun, Ningpi in jong, Heu, iluikhu u lampi hi agimnei vale, changa chena dingin vang kichat aume. Navon sop ding aum tengle hin sei jiji o. Keiho von le nang von sop in chekhom ji hite, kachangin vang kache ngam poi, tin ahin sei tan ahi. Chuphat in ken jong, Henge, nangho von sop ding aum phat le hin sei ji ta. Keia chu niseh a sop ding um jing hi bou chu. Akihoi lou vanga von khel kihat kit intin, tin kaga tonin ahile ama jong anui jin. Achuti le von sop ihat lhon ngai ta chula, akhoh ahi e. Niseh a von sop a iche jing thei ahi je, tin ahin sei tan ahi. Chuta chun ken jong, Hoilang, kei von niseh a nasop le, tehse banga nabonga nava ding ahitai. Kasangkhol gih thei thei toh, tin nuijat tah in kasei jin ahile, aman jong, Ahile, nangin sop inlang, ken nakoma meila nadetpeh tange. Gollhang changsu nungah meide, atin anuija valin. Hitichun luikhu tah a kahung kitoh lhonin ahi. Luikhu kalhun lhonin ken bucket in twi kakhai jin, aman kavon lhon asop tan ahi. Tun vang kavon ho jong theng chom chom inte, nungah khat in kavon eisoppeh tan, anam jong twi chom chom inte ong, tin kalunga kagelin, kavon agot a kivon ding kal kangah lal tan ahi. Hitichun niseh tabangin von sopin kache jing lhon tai. Ningpi toh kahung kivop jing lhon a panin kalungsetna khaogui ahung jamdoh tan. Tutan thei ahi tapoi. Seidoh ding la kajahcha kit in, kagenthei dandan chu, itou jongle ama bou kigel ji, i imut jongle imanga kichen ding lang ana kimat pha kit ta. Niseh a Ningpi koma che jong kalungin ajo vangin katahsan ajo ji tapon ahi. Kalungsetna niseh a ahung san phatnin, nikhat jol dingin kahung kigel lha tai. Nikhat Ningpi koma kachen von sop a che kit din katem tan ahile ama jong anomin, chujouvin keinin jong luikhu lam kajon kit lhon tan ahi. Ken jong jahcha pumpumin Ningpi koma kalungsetna kaphongdoh tan ahi. Ningpi, kisonlal nan lungsetna meipi bangin bom jongle, tunin nang koma lungsetna khovah angaichat jeh in, kalungsunga cheng jing kalungsetna hin seidoh tange. Nei khotona le nei panpina ho jalin kalungsetna ahung pengdoh e. Chule hiche lungsetna ho sanpeh ding nagel thei em? Katile chomkhat pi imacha seilouvin akingaiton, chujouvin kajah a, He u, nei lungset jeh in kakipah e. Hijongle kei numei lhasam tah hi nalung lhaina ding kaboldoh jou ding hinam? Tin kisonlal tah in ahin sei tan ahile, ken jong, Ningpi, chutin gel hih in, lungsetnan jolal neipoi. Nachondan le nathusei ho hi kei din kitilkhouna tah ahin, nang jeh a hinkho kikhelna tampi kanei ahije. Hichana kahinkho kikhelchah thei numei chun kamasang lampi ichana akhohsah ding hitam? Kei din nachamkim sel e, Ningpi. Kei joh hi akisonglal joh kahije, kei joh hi ima hilou, tia kasei laitah in kathusei eilahpeh in, He u, chuti ahile kei jong kanomin kahin lungset e. Nasei masanga kalungset nahitai. Chule nang toh kakivop le anomin, phat che lam kahepoi, he u. Tua hi kilungset hinkho iman lhon le nom cheh ding ahitai, tin atonin, ken jong, Henge nao, ken jong nei lungset ding kana ngahlel jing ahije. Chule kalungnatna ding neibolpeh hih to. Kei vang nang dia thisal mu phal ngama pang kahi e, katile ahung nuijin kajah a, La khat kahin sah ding chu o, atin, ken jong, Henge, henge hin sa o, kangai nom e, katile ahin sa tan. Kangai o lungset um, idinga lungmol nahi. Lungset dihtah neichan ahile, kei jong pang det nange, tin la asan ahile, ken jong kakhut kabengin, He u, ahile nangin khat hin sa o, tin ken jong, Nao, ken kaneo a panin love song kasa kha naipoi. Henu le hepan jong aphal poi. Hijongle gospel la khat kahin sah ding ahi, katin Boijang le Thengnu in asah, Imalam hinkho ding chung Pathen dong jing hite, Pakai tuhden in pang jing hite, tia asah lhon chu kasan ahile, He u, angai vale, atin akhut abengin, He u, nang vang kahin pahcha mong mong e. Pathen a nakingai jing hi ken la kana sahsah jing ji, ahin tin. Chuta chun ken jong, Ningpi, love song sah hi thilse ahi dehpoi. Ahinla nahinkho asuhset le nang dinga chonset ahi. Thil jouse hi eima khut a kingam ahi bouve. Love song kangai tengle kalunghel jia, kahinkho anop ji lou jeh a sah jong kasah lou, ngai jong kangai lou ahije, katile ama jong alungdongin, He u, iti dan a ong, atin ken jong masanga ka first love nu in eina bol hesohna ho kasei le aman jong aponan, He u, kei vang chutin koima bol ponge, nanga dia kapandet jing ding ahije. Chule mi lhasam kahi jeh in tahsa le lhagao a nei tilkhou ji ta o. Tukal love song ngai taponge, ahin ti tan ahi. Chuta chun ken jong, Henge nao, ikilungsetna lhon a Pathen lungdei banga um jing hitin, chutile Pathen in imalampi lhon sem nante, tin kasei tan ahi. Hiche nia pat chun Ningpi toh kilungset hinkho kahin mang lhonin, taona le thumnan niseh in houin a kache ji lhonin, Ka hinkho jong anom lheh tan ahi. Nikhat Ningpi jong ka hetlou kah in achangin luikhuh langa tui khaijin ana che tan ahi. Ka hedoh pon, kei jong kholai lengin ka chen ahile, anu bou ana umin. Ken jong, "Henu, Ningpi hoiya um ham?" tin ka dongin ahile, anu in, "Ajou langa luikhuh a tui khaiya ache, ahung lhunna ka dampoi atia, tua lupna a lum khu," tin ahin sei tan ahile. Ken jong, "Henu, iti damlou ham? Aboi tave o. Luikhuh a nache ding tengle neihin koupa jin kiti peh a," tin ka sei tan ahile, anu in jong, "Lupna langa gave o," atin. Ken jong ka gavet le atahsa jouse tiphah nat in ana tom tan. Akikhuh in agenthei lheh jengin ka ve ngam pon ahi. Chuin ken jong, "Ningpi, ibola nachanga luikhuh langa nache ham? Neihin koupa jin kati hilou ham? Koukham jong neisah lou hi chuna," tin ka lunghangin ahile, ahung kap in ka ki-oi kit lou phat in ajah a, "Nao, kahin lungsetna asangin hitobang gentheina nathoh ding ka nompoi," kati le kap pumpum in ka khut atuh in, "He u, nei ngaidam in, ka bolkhel tai. Kahin khohsah lou man jong ahipoi, kahin suhboi khah ding ham kati jeh ahi," tin ahin sei tan ahile, ken jong, "Nao, ima hi hih jongleng, nang dinga ka phat jouse ka peh thei ahi. Lunggim hih in, ka jendam thotho ding ahi," katin ka lhem lungmong in ahi. Ahinla anatna niseh in akibe jingin, ama jong agenthei val tan. Ka kithouvin, lou le ai a ka jen vangin, apachom tapon, ka lunggim nau sangin, kei din vang, thima ka ngap jo tan ahi. Atiphah natna asang val tan, ati chung jouse, alim in atomin, akikhuh in na asan akap kap tan ahi. Chuphat in kei jong RIMS a ka puijin ahile anatna amandoh tauve. Ahinla keiho koma doctor hon asei ngam tapouvin, ken jong akitest na result ka ven ahile, impression a cirrhosis tin akijih in, ipi kiseina ahi ka hetlou jeh in, apet pet in Google a ka hol in ahile, ka pon aval in ka kap kap tan ahile, anu le apa ahung in ahinla ka seidoh pon, aphat phat nan ka seipeh jo tan ahi. Doctor louva adamlou phat in ajenthei maibi maiba ho ahin hol pan tauvin, ahinla Ningpi anom pon, "Hepa, ka nompoi. Ka kingaina Pathen anompoi, nei taopeh uvin, dam nange. Maibi maiba jon dingin Christan eiphal pouve. Chimuna neipui sang uvin, thileng phajonte henu," tin akap kap tan ahi. Agentheina ka ve jou pon, guhthim in kei jong ka kap kap tan ahi. Iti ka jen vang uvin adam pon, chule ahinkhoa anatna achin den ding chu la ka he kit in, ka lung le ka tahsan ajou tapon, Ningpi dingin ka lunggimna asang lheh tan ahi. Phat chomkhat jouvin Ningpi in ka koma, "He u, kahin ngai je, nei dalha hih o. He u, ka damdoh a, nang toh noma ka lenkhom ding ka ngah lale," atin. Kei jong ka pon aval in ka lhem in, "Nao, ipi thusoh um jongle na dalha ponge, lunggim hih in na dam ding ahitai. Na dam tengle noma i lenkhom lhon ding ahi," katin ahile, akipah in a imu kit tan ahi. Ahinla adamlou ding ka gel le ka kap kap tan. Aman jong, "He u, kei vang ka damdoh ding ka gingcha tapoi. I kikhen lhon ding ka nompoi, he u, kahin ngai je," atin. Kei jong ka pon aval in, "Nao, lungneo hih in, kei ka um nai kati hilou ham?" kati le, ka khut atuh in a imu kit tan ahi. Ningpi damna dingin ka tao tao jeng tan ahi. Anatna asan val jeh in doctor lou agingcha tapouvin, lampi danga ajen ding ati tauvin ahi. Kei vang kana nom pon. Eima i dindet popo le achaina kei le Pathen in alampi hin gong nante tin ka kinem in ahi. Ahinla kei le Ningpi thu koiman la ala tapon, ka kinah lo tauvin ahi. Chuphat in ama nop le da umlouvin, ahchal khat le sum 5000 ka choi uvin, maibi khat avetsah tauvin ahi. Amanun aseijin, hiche hi si a chengten abol ahi. Si gollhang hon atahsa aneh ahi, atin, ka tahsan lou vangin lunggim le lunghan ka tho tan ahi. Ningpi vang anom poi, Pathen atahsan jeh in, maibi maiba kom jot sanga thi ding ma anom jon ahi. Maibi maiban ajen vangin aphachom tapon. Hichu phat in ka jah a, "He u, ka lal vale, kahin nom tapoi," atin. Ken jong nao, chuti thei ponte, nang louva hinkho iti kaman ding ham, katin kakoijin kakap tan ahi. Ama jong alhisu in, eingai lheh jongle, anatna atho jou pon, anatna ho apohkeh gamin, thisan ahung pot in ahi. Kakoma, He u, henu le hepa toh maicham neisempeh uvo. Pakai koma bou damtheina aum kahe e, atin. Ken jong kasei got le, akin cheh uva aboi jouvin kagel le, kapu natna asang cheh cheh tan ahi. Ningpi athoh gentheina kavet le, kavet jou lou phat in, ngai lheh jongleng pa koma che dingin kavailhah tan ahi. Chuphat in ken jong, Nao, kingai lheh lhon jongle hen, tunin nang pa koma che tan. Leiset hi kikhenna gam ahi bouve. Kikhen louna khopi ilhun tengle, mitlhi longa kikhenna um taponte. Nang nache jou phat le, kei jong kahung ding ahitai. Chutengle apa anga vana ahsi banga i um ding. Chutengle kikhenna um taponte. Boi, lungmong selin che tan, katin, kapon avalin kakap tan ahi. Chuin, Ningpi in kakhut ahin tuh in, He u, pa koma kana nga jing ding nahi je. Eipui dingin vantil te ahung tauve. He u, nei lungsetna sumil hih beh tah o, atin. Ken jong, Henge nao, leiset a kadam sungin nahin sumil ponge, tin mitlhi longin kavailhah in ahi. Chujouvin Ningpi in apa ahin ven, lhasetah in, He pa, Shalom Hospital jon tau hite, atin ahile apa jong amu aka tai. Ngaidam akithumin, ahinlah achanun ajahpeh tapoi. Ningpi in leiset a melmu talou dingin eidalhah phat in, apul kadouvin kakap kap tan ahi. Nang jong Christian nahi lou ham? Christian nahile ibola Pakai kom jon louva, doi thuthem, maibi maiba koma damtheina nahol khoh khoh ding ham? Thempu jouse thempu, doctor jouse doctor chungnung, Pakai inei uve. Tukal dammo jeh a maibi maiba jon talouvin, doctor louva nadam jou lou jongle, taona mangin panla jing tan, ven Christian ihiuve. O kahinkho, dammo veisetna, idia doi le aibou ngaicha nahim, natahsa dam banga nalhagao damna ding gelin, thempu chungnung Jesu ahi.